Ministru Saúde liuhusi Departamentu Apoiu no Koordenasaun Servisu Espesializadu fó tratamentu espesializadu ba veteranu hamutuk 375 iha munisípiu Manatuto. Ministériu Saúde liuhusi Departamentu Apoiu no Koordenasaun Servisu Espesializadu fó tratamentu espesializadu ba veteranus hamutuk 375 iha munisípiu Manatuto. Xefe Departamentu Apoiu no Koordenasaun Servisu Espesializadu, Nilton da Cruz, informa asuntu ne'e ba jornalista sira tersa-feira, loron 28 fulan Marsu tinan ne'e iha Caicoli, Dili. Durante tinan kotuk, hanesan objetivu atu halo tratamentu ne'ebé mak espesializadu liu ba iha ita-nia veteranu sira iha munisípiu hotu-hotu. Iha semana kotuk, fim de semana, semana kotuk nian, ami hala'o konsulta espesializada iha munisípiu Manatuto. Atividade ida-ne'e hanesan atividade ne'ebé mak halo koordenasaun hamutuk ho Ministériu Asuntus Kombatentes no Libertasaun Nasionál nian, hamutuk ho Ministériu Saúde halo konsulta espesializada ba iha veteranus no mós antigus kombatentes libertasaun nasionál iha munisípiu Manatuto. Atividade ida-ne'e partisipa husi médiku espesialista timoroan no mós ekipa médika xineza nian, ne'ebé mak halo konsulta hamutuk ba pasiente hamutuk veteranu sira hamutuk 375 veteranus ne'ebé ho ninia família mai iha konsulta ida. Nilton da Cruz afirma, konsulta espesializadu ne'e fahe ba moras hanesan moras laran, moras fuan, moras oin, moras rins, moras ba inan isin-rua, moras feto nian, inklui espesialista ba otorrinolaringoloji, ne'ebé haree liu ba moras tilun, kakorok, no mós moras garganta. Iha konsulta ida-ne'e. Iha konsulta ne'e rasik, ami hala'o ba iha, ami fahe ba iha tuir espesialidade, ne'ebé maka iha espesialidade sira hanesan espesialidade moras laran nian, ka ami bolu medisina interna, moras fuan nian ka kardiolojia, ortopedia ka moras ruin nian, urolojia ka moras rins nian, mós ginekolojia ka ba moras hanesan inan isin-rua nian, ba moras feto nian. I iha mós ba espesialista ne'ebé mak ami bolu otorrinolaringolojia, ne'ebé mak haree liu kona-ba moras ne'ebé mak tilun nian, tilun, kakorok no mós saida, garganta. Iha mós espesialista ba matan nian, ne'ebé mak iha ne'ebá mós sira halo kedas intervensaun hanesan fó konsulta i no mós fó tratamentu. Iha kazu ne'ebé mak barak liu ami hasoru mak moras tensaun aas, no mós moras hanesan moras ne'ebé mak bolu moras pulmaun, obstrusaun pulmaun krónika nian. Agora iha mós moras sira ne'ebé mak hanesan liuliu ba iha matan nian, iha veteranu barak, hanesan ita hatene katak ba veteranu barak ne'ebé mak ho idade boot ona, idade avansadu ona. Entaun sira iha problema matan nian, ne'ebé mak balu haree besik ka dook la moos. Entaun iha ne'ebá ekipa médiku espesialista sira halo kedas tratamentu i depois fó kedas, fahe kedas ókulu. Ókulu ne'ebé mak ami fahe iha ne'ebá ne'e ókulu gratuita, ami fahe de'it tanba ida-ne'e suporta husi Hospital Nasionál Guido Valadares Dili iha sentru matan nian. Nune'e mós moras komplikadu ba inan isin-rua sira, enkuantu médiku espesialista mós halo kedas intervensaun no sira ne'ebé labele hetan tratamentu iha ne'ebá halo kedas transferénsia mai Dili. Reportajen Ana Rosada, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.